Den Arong pathu aklam along APHLC atum pen kangdang amei lapen Sixth Schedule aphuthak cheroktok amei kepaman pon. Langvoku alangsun along kejuidam pen keklo chok abangphu Suresh Chakma aphan niphli kechok kiri arni pen kethitang arbum kelong pon. Kaliani Koiphuta Ghat alangroi along Rensing Rongphar abike keklo chok pen puthot kachelong ponthu. Phre niphai 11 arni Den Arong pathu aklam along lakha 18 Howraghat LAC lapen Mahamaya MAC constituency APHLC arat chari atum pen chepatirpi ponsi APHLC mass joining lapen Sixth Schedule cheroktok amei paman pon. Labangso amei along Soren Kramsa pensi mei chepahemphu pon lapen Rubin Singh Hanse pensi aluhi atum aphan than pachini pon. Labangso APHLC kangdang amei along APHLC ameiphu J I Kathar, konchunbang Sikari Rongphar, Vothatlangso LAC ameiphu Bikram Hanse, APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar lapen APHLC Women Wing ameiphi Rita Kramsapi pen chenglok penang an rat atum APHLC aphan ning chethe arat atum chetongdun. Labangso APHLC kangdang amei along APHLC rat chari aphan ning kachethe lapen ning kangsam kedo ajok ongdung arat atum pen methang methang rat chari pen chi-odunsi APHLC along chepa-okdun. Lapen labangso kachepa-okdun abangphu bangphi atum pen sitame APHLC ameiphu J I Kathar pensi dengpon. Batai phrong atum le ta, phrong angthun changsi. Ilitum kachesong keme. Te, ingku mona tame, mona tame, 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 mona, itum mona, itum mona, itum mona, itum, kami, chene, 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 te. Hidung mesen. Pakai sirke tu ke kau orang cucang si. No to my state. No to my state. APHLC long live. APHLC long live. Apa? APHLC long. Rakyat so pantang nama. Kaya tu paling nama. No to my state. Kaya tu long live. Long live, long live. Sixth Schedule long live. Long live, long live. Sixth Schedule long. Jai Kathar Jai Pading nama. Pading nama, pading nama. Jai Kathar. Labangso APHLC kangdang amei along rat atum APHLC aphan ning kachethe kedo ajoksi APHLC along nangchepa-okdun bomlo. Lapen KAAC re-election aputhak Guwahati High Court along PIL aputhak sitame advocate atum aphan amanam kipiji aphan sitame non malom tangka thikbomlo pusi APHLC amei J I Kathar pen ningjepon. CEM Doctor Tuliram Ronghang rat athengno election dolongji aron avelo pu kaningjepon abangke kedamtang MAC kili ke aron pen le MAC kili kedo kali. Lasi MAC election puthot re-election dothu nangji puke nelitum le keningje kali, lake aron akitap mate athui alongsi tokdaklo pusi APHLC ameiphu J I Kathar pen ningjepon. Pini ladak Den Arong a mass joining program APHLC atum keklem along pini abangphu pu abang kali, adon abangsi don 495. Nelitum kachini ateng ke non nelitum a-record kedo ke. Ante sar la APHLC mana sar? Akhai Tuliram Lake Ronghang kaningje. BJP pen ongneilo, lapen Congress, lapen ASDC pen. Na sar join. Nang de la si, re-election alam nangtum PIL kepi apot hearing mentu si doji sar. La hearing kedo ke nelitum fees pi, advocate atum a fees pi un-edet apotsi eson ke kederlo tema. Seta haladak High Court ta order kedo ta mo apor dolote pusi a order pirong lapu jo. Lasi hala order apor dolote pu purong apot jo. Non selam nangji puke advocate atum aphan ako puthu nangji. Lasi advocate atum aphan a fees kipiji aphansi nelitum poisa collect bom non alo. La pidamlote lake dothuji. Lapen, Tuliram Ronghang kehai le jong hele election dodelo pu ningjethu sita hedi. Lake nelitum ning kehang le kaningje kali lake. Hala Constitution Article 243M alongsi ketok do lake. Haladak ketok lapu helo. Lake panchayat aron pen ke election dak pedo un-e Sixth Schedule area arlo ke pu. Anke chu kedamtang panchayat aron pensi pedorong ke ante. La apot lake panchayat aron pen tu pedoronglo pulote lake illegal lo ke di, lake aron re pen, apotlo ke di lake. Lasi lake election thu ke court le order kipilo pulo tangte re-election ke lake dovekpo lake. Ako court ta nelitum chini, High Court, Supreme Court atum ta bang mesensi kematha, aron pensi keklem, la apot lake aron ateng pensi order kepepass vekpo, re-election ke dovekpo lake. Te laso aron la prapjin pen laso aputhak chunpon ma sir? Netum api chunponji apotsi non ta ako poisa chirungbomlo. Non netum Guwahati damthuji pu la poisa ponsi. Advocate atum aphan pinangkokji mati. Ante laso aputhak nanglitum kaprek kaprek laso aputhak awareness piponbom ma kaprek kaprek ahavar along sitame? Nelitum along tinsi piponlo, atumi het ta nelitum Langparpan pu adim Kopili constituency along do. Arnivang thakthak netum keklem long, keklem nang lapu jo. Thank you, sir. Thank you, sir. APHLC atum kedamtang kilik ahut remdundet puvoiphit sitame rat atum ning kachethe kedo ajok APHLC along nangchepa-okdunlo. Lapen non het jong nangchepa-okdun atum aphan sitame APHLC songjapo songjapi atumlo pusi APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen ningjepon. Lapen APHLC atum ke BJP mate Congress atum ason malomso kilik ahut laso klem voivoi mate chon voivoi asong kali. Non hensi MAC kilik kejutlang bonsitame APHLC atum abangke mei meeting kedopon lapen cheroktok amei kedopon chimit mepinlang. Lapen nelitum APHLC atum abangke inglong angsong edonver le do puvoiphit sitame haladak sitame nelitum humri damsi Sixth Schedule aputhak alanglitum aphan sitame than pachiniponji. Athe inglong aso kedo akhei atum an abangke Sixth Schedule kechini aputhak akenangsot. Lasi nelitum hap an sitame inglong atok anu an sitame nelitum damji, laso pen Sixth Schedule aputhak than damji pusi APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen ningjepon. Dok News report by Song Terang, Dokmoka. Lapen Sarhon Ingti, Phuloni, Karbi Longri Abirta. LAC a committee pensi patir kisi kita kangdang amei lapen cheroktok amei patoponlo. Labangso amei along abangke isi ning arong melam ke lahelo, pini ahin ahin a constituency pen abangke bang 500 lekai abangphu abangphi atum abangke dak pini jakong horang pini nangpidunlo. Lasi la jakong horang nangpidun abangphu abangphi do-an aphan pen nelitum asong pen abangke khei asong japolo, song japilo pusi nelitum ahin pen abangke hokponlo. Athema election non hetsi kejutlang. Election non hetsi kejutlang, kehai ke BJP si kehai. Seta rat atum kopi apotsi laso asong along pini arni dak nelitum sikai isi hini pimo via asong along pini kevang nangkoklo. Athe abang lahelo pini arni ke Karbi Anglong arat ke chechini pamelo, itum adet along abangke kevirloklo pu abangke chechini pamelo. Lapen laso BJP asong jongsi dobomlang nangcharibomlang pulo tangte, la abangke ilitum ke laso kevir ke itum chekhangdun un-elo pu abangke chini pamelo. Lasi pini laso APHLC asong along nelitum along tangka maha kadure pen kachinglok asong asong kesung dopik puvoiphit tame, la det longri apharman ke amu chetong prat klemji pu chinisi pini ke laso asong along ke pini vanglo. Lake neli than ta ene kadokave ta lake chinilo laso aputhak abangke. Lapen nelitum hala BJP lapen Congress asong asong nelitum ke la election apor ahut program krampo, campaign nangpo lason abang kali. Nelitum aphan theklonglo mati. Non hetsi election kejutlang seta nelitum mei meeting kepi ingtonte. Lasi nelitum abangke ningkan arjonsi rong atok anu abangke dampo. Komatne hem, Karbi ahem ha inglong angchun along edonver do tame dampo lake. Vote pakan do pule nelitum chalakha kali. Nithe methang amonit aphan ke than dam nangpo, pare nangpo, lapen kachesong along ke bong kejoi ave, monit kejoi ave, kadokave ta dak ke kacheto abang kenangsot pu abangke nelitum ke lake chini pamelo. Ante pini laso nanglitum asong along abang, laso aputhak kopi asong jongsi na. Nagaland alongri West Dimapur Police Station keparlopon angkang firing range arong amekar Arun Chakma asopo Suresh Chakma arta 22 ajirpo atum pen kedamtang Phre niphai 8 arni Langvoku alangsun along kejui aphan vanglo. Lapen Suresh Chakma abang seta mobile pen selfie amohor ke chenemji pu amat dongphlut amat klochoklo. Halabangso arni pen amat Langvoku Waterfalls Development Committee, State Disaster Response Force, SPDRF, lapen Diphu Fire Brigade atum chelangsi kiri asai dengponlo. Lapen labangso kiri arni pen Phre niphai 11 arni an abangke labangso Suresh Chakma kesitang arpum longponlo. Lapen raikom saiki atum labangso kesitang arpum aphan chepari dengponsi postmortem asai klemponlo. Kedamtang niphai Phre arni Election Commissioner pen kepinkhatpon ateng pensi arta ningkan 100 pen abat atum aphan certificate kepi do pu labangso certificate kethondamji aphansi Rensing Rongphar BLO Borpung PS lakha 44 aphan pahurin damtoilo. Lapen porphai 3 apor malom pen Nilip Block arai Kaliani alangroi, Kuta Ghat alangroi along phan pen keparji aphansi lang kethe parpik ajok lang chitim angbong chit along vansi labangso aphan chepharle phitlo. Kopai kimi laso aphan along kachethap bangkethom atum sitame apran abangke jokchitlo. Puvoiphit sitame lapu anat Rensing Rongphar a-bike abangke lang angbong chit keklo pen ajok labangso arni abangke longponpevedetlo. Puvoiphit sitame adung kedo arai atum pen puthot chepatuk ponsi labangso a-bike longponthulo. Pinpur dam melo, Borpung Tarapung arat atum lapuson kesung nangkephonang labangke non hejong kalilo, ho phusar phisar adin pensi lapuson alanglitum kesung chechak ponnanglo. Puvoiphit sitame lapuson kesung pini an pen sitame jokponpelang pusi hadak kedo arat atum pen ningri pon rinti. Tarik 6 arni si laphan chepar along la choklo, ne methang pen hekurap choklo. Sitame 6 tarik pen pini an 10 tarik. Ake atumi arni kangsam si kelong pusi neli birta longlo. Kan lo nipli aphi si laso gari abangke chelonglo. Atumi birta long pen neli pini chevanglo. Lasi gari abangke lahenlo, osa abang avepinlo. Aphu anta sop ninghang arlong ketong tap tong prum asi hengno-etlo sitame puvoiphit tame gari abangke chelonglo, non chenam si la kaprek gari pensi pasan pensi non ponbom. Ho, keklo adim pen abare pen penang an kehelo si long pusi non la kelong atum nangthandun. Atum local atum si nangri pilo, atumi si kelong. Nipli aphi si longlo.